Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji bi ami laga bhabna olop Naga manu logote share kuribole mon hoi kena ahi ase. Moi nijor bhabi bhabi na aha laga, thaka laga, etu olop share kuribole Naga manu logote ahi kena ase. Moi nijor bhabi kena aha, etu Dimapur town aro Dimapur district te Naga manu aro Naga manu nahoa khan judi etu fight khelise hoile, without weapon, without etu guli khan, banduk khan naloi kena, judi then hat para locals aro non locals fight khelise hoile, kun jitibo nishina ase? Moi etu compare kuri kena sa time te, etu Dimapur district te hoile toh manu he jitibo, moi etu bhabi ase. Viewers khan, apuni khan etu ki bhabana thaki ase tate comment section te likhile bishi bhal hobo. Ami laga hisab etu sai kena ahise hoile, non locals khan he saman naloi kena khelise hoile, dusra khan he jitibo nishina ase, moi etu bhabi ase. Kila mane moi khan etu town te bira time te bishi jaga te, bishi colony te etu plains manu he bishi dikhi laga etu dikhibo pari ase. Aro kunba laga side te, market side te jaise koile toh ekta duita nahole Naga manu nadikhi laga etu bi dikhibo pari ase. Etu nimite moi nijor bhabi kena etu Dimapur city, Dimapur town aro Dimapur district under te then hat para khelise hoile toh manu he jiti jabo naki, moi eneka bhabi ase. Aro judi etu Dimapur city, Dimapur town etu manu jiti loise hoile toh Naga manu laga ki thakise tate? Dimapur town etu manu cover kuri loise hoile toh Naga manu ki hobole ase? Etu bishi manu, Naga manu toh jani thaki ase. Hoile bishi manu bi eneka eku nabhabi na thaka etu bi dikhi ase. Naga manu laga commercial hub toh khali etu Dimapur he ase. Etu manu cover kuri loise hoile, manu laga hat te jaise hoile toh Naga manu toh bishi dukh pabole aro survive kuribole naparibo. Moi etu laga age te bi moi koi kena jai thake, Naga manu toh manu laga hat te jabole ase koa toh, etu Dimapur city, Dimapur town etu manu laga hat te jaise hoile toh generations khan aro kineka ahibole ase? Tai khan sob etu economic, business khan sob control kuri loise hoile, Naga manu toh kineka buhibo? Etu khan bhabana kuri sabi na. Ekta commercial hub, ekta city manu dhuri loise hoile, kineka dukh pabole ase? Etu khan bi ekbar sabi na. Etu dhuri loise hoile toh moi khan khatam he hoise. Tai khan moi khan ke supply nakuribo koile bi, tai khan laga khushi hoi jabo. Hoile bi moi khan toh tate para na ahile, ekta rasta bi nathaka laga moi khan etu bi dikhibo parise. Etu nimite Naga manu leaders khan, moi khan deri nahoa age para moi khan etu kam kuribo lagi ase. Aro dukh pale bi law enforcing agencies khan aro government hoile bi etu Naga manu nimite, future generations khan nimite bhal hobo nimite etia para bhabana thaki kene ki ki hoile bi kuribo lagi jai ase. Bishi deri hoi ase koi kene moi etu koi kene jai thake. Aro etia Nagaland te sabi, IBI khan, etu khan bi bishi hoi ase. Tai khan toh hoile toh Muslim ase. Aro piche te eneka bishi bishi hoise hoile toh tai khan faction, underground etu khan bi olabole chances bishi ase. Kile mane etia moi khan sabi, world te country te sabi, kote Muslim country thakise, tate sob jaga te bi terrorist thake. Aro underground manu sob jaga te bi thake. Hodai war, hodai jamila jamila ja laga moi khan etu dikhibo parise. Kote Muslim country thake, tate peace eman nathaka laga moi khan etu bi dikhise. Suicide bomb kurise, attack kurise, ki ki, eneka khobor bishi pa laga etu dikhibo parise. Aro piche te sabi, Nagaland te bi eneka bishi grow kuri kena jai thakile, tai khan underground faction etu bi olai kena Naga manu logote khelibole time bi ahibo. Etu nimite etu khan logote kineka kuribo lage, government etia para step lobo lagi ase. Tai khan laga toh khali etu ILP etu toh nahobo naki, moi poila para bi etu koi thake. ILP toh hoile toh etu mainland India manu khan nimite hi bishi ase naki. Hoile bi etu IBI khan nimite toh ILP etu toh eman kam nakuribo. lage ami laga hisab te. Etu tu illegal ase. Etu nimite government law enforcement agencies khan morom para etu laga case khan etu mon di kene kurile bishi bhal hobo future generations nimite. Nahole piche te bishi dangor issue ula piche te bishi dikdar hobo. Muslim manu logote kheli bole bishi dikdar hobo. Taikhan toh suicide bi kuri bole eku bhoi nai. Taikhan etu suicide kurise hoile Isor logote, Allah logote direct jabo pare laga shortcut laga rasta ase ena koi ase. Etu para taikhan eneka kam kure toh eman bhoi nakha laga moikhan etu dikhibo parise. Eneka laga system ahi jaise koile toh Naga manu laga mati te ekdum dikdar pa laga bi dikhibo. Aro Naga manu laga jungle hobi, mati area hobi, taikhan he bishi jani jai ase. Nijor Naga manu hoile bi moikhan eman nabira laga jungle hobi, colony hobi, bosti hobi, town alag alag hobi, taikhan sob jaga te birai kena jai ase. Rasta khan bi taikhan etu bishi dikhi ase. Naga nijor manu para etu para taikhan eneka jodi bitor manu underground faction eneka olaise hoile taikhan ke bishi moikhan etu dikdar pabo hoi kena moi etu bi ekta etu koi ase. Etu nimite moi Naga national workers khan logote sob parties khan logote request kuribole mon ase. Etia nisina thakile toh eneka panga mangi thakise koile toh kun bi respect nakore. Apni khan bi etu apni khan laga bhabana etu kuribo naparibo. Hoile bi ketia etu ekta ahi jabo, unity ekta, peace ekta, faction ekta, group eneka ahi jabo. Etu time te bishi respect apni khan etu pabole ase. Aro apni khan etu Naga manu future nimite ki bhal hobole ase, ki kuribole ase, etu khan bi apni khan kuribole apni khan laga hath te ase. Etia government etu fail ho khan apni khan ekta kurise koile toh apni khan he bishi respect kuribo, apni khan he kam bishi kuribo lage laga time bi ahibo. Etu para Naga faction alag alag thaka khan apni khan etu etia laga mon alag hoi thaka laga etu khan apni khan bi Naga manu hosa para bi mon gorom kurise koile apni khan bi nijor laga mon etu down kuri kena moikhan ekta kuribo lagibo etia. Eneka laga sob bi leaders khan bi eneka nijor laga position etu chari kena kuri kena Naga manu ke etia bachabo lagi ase. Etia government, state government sai phale toh bishi fail hoi jaise. Etia fail hoi kena thaka khan apni khan jai kena etu khan kuribo lagi ase. Moi etu bi bhabi ase. Kunba manu toh etu toh thik nahoi eneka bi kobo pare. Hoile bi etia sabi state government sai phale toh bishi jaga te failure, failure, failure. Etu nimite etia Naga underground government etu khan he ahi kena Naga manu ke bachabo lage laga. Aro etu khan kurise koile toh bishi manu bi takhan laga kotha manibo. Moi eneka bi bhabi. Etia government sai phale bishi fail, fail hoi kena aha khan etia Naga underground government ahi kena ekta kuri loi kena etu khan kurise koile toh etu bishi bhal para kuribo pare laga etu bi dikhi ase. Etu nimite Naga national workers, group leaders khan hobi, aro etu sipahi khan hobi, mon mili lobi, mon mili loi kena Naga manu ke etia giri kena thaka etu bachabo lagi ase. Nahole toh eneka he jaise koile toh moi koi kena jai thaka laga Naga manu toh deri nahobo, Naga manu laga nation etu harabole. Moi eneka bhabana kuri kena jai thaki ase. Moi last te koi kena jai thaka laga, don't forget to speak your native language. Nijor laga kotha etu toh ketia bi kobole toh napahore. Kile mane ekdin nahole ekdin apuni lage laga time toh ahibo, ahibo hoi kena moi hodai etu promote kuri kena jai thakibo. Thank you all. God bless Nagaland.